Ísak, Sigur, í dag, fyrstu viðbrögð til leik. Bara gott að þú svara afþjóðinu eða tapinu á föstudaginn, skilur við, með Sigur. Þetta er svona aðeins öðvísi að spila mánudegi og fáið í stúkunni og hérna kannski tölvöld lagaða lið sem við erum að spila á móti. Þannig að hérna svona öðvísi að gefa sig upp í þetta og við vorum lengi í gang. En svo bara rúlum við og skilur við. Tveir jákvæðasta punktar nú sem legg, fyrir utan Sigur. Kannski hvað ég fekk mikið framlag frá, þú veist, íslensku strákunum, skilur. Þú veist, hérna, við höfum oft spilað svona leiki og þú veist, Lamar setur sín 30 stig og Óskar setur sín 25 eða whatever, skilur. Óskar náttúrulega ekki með í kvöld og hérna, þú veist, Leo leik og hérna, Hákon var góður og svo svona einhvern veginn skiluðu langflestu einhver í púki sem að koma inn á. Þú Skúli kemur með eitthvað, einhver að móla þarna, Maggi og Steppi og bara fleiri skiluðu þannig. Það var svona jákvætt einhvern veginn hvað, og eins og ég hef sagt held ég einhvern tímann að það hefur svona gegnum gangandi eftir áðamót að leveli hefur ekkert verið að doppa þú fyrir maður rúla mikið á liðinu, á móti þessum liðum. Fyrsta leikluti var kannski svona í því á köflum. Voruð ennþá að dusta á ykkur frá fyrstu deginum eða var þetta eitthvað svona óöryggi? Já, þú veist, ég meina það var bara, þú veist, menn voru bara einhvern veginn flatið, skilur við, ég ætla flatið sér rétt orðið, þú veist, við tókum frí á laugardag og létta æfing á sunnudag og svo bara leikum við mánudag, skilur við, og þú veist, er svo líka bara áðurmanni bara fínt lið, skilur við, þegar við jöfnum leik við Fjölni eftir tvo leikluta, skilur við, þegar við jöfnum leik við okkur eftir einn leikluta og svo bara stingum við á af, skilur við, þannig að hérna, líka bara þeir hittu vel í fyrsta leikluta. Nú var þetta líka kannski í aðeins betri skap heldur en varstu á föstu daginn og báður í kannski betra skap heldur en á föstu daginn. Svona tveim fimmtum eftir á, hvað gerðist á föstu? Bara við hittum á vondan leik og KF hittu á góðan leik og þegar enda á að vinna með 6, þá var ég ekkert flóknar en það sko. Mm. Og við sjáum viðvöðuna bjöllu sem að við eigum bara að sjá kannski fyrð, skilur við, sérstaklega sóknilega. Við eigum í smá vandræðum þegar við spilum mikið á móti liðum sem kannski er ekki með boltapressu og það er ekki hátt intensity í vörðinni. Svo allt í einu spilum við á móti Fjölni og allt í einu spilum við á móti KF en það þarf svolítið að koma fyrir okkur bara núna á æfingarsvæðinu og við þurfum að fókusa á það núna næstu vikuna að vera kláðið í þessa leiki. Ég meina, haust, í versta falli, eins og staðinn núna, þá fáum við körfubolt fram í maí, lok maí, er ekki bara gaman? Jó, mér hata frí, þannig að það verður bara, ég verður að segja það sé allavega ljósu enda gangana, sko, að fá að spila lengur. Ég held að, veistu, auðvitað voru menn, ætluðu menn að kláða þetta sem fyrst, skilur við, en ég held að menn elska hvort annan ágætlega í þessu liði, þannig að það hefur allavega skáðið. Ef allir myndu hata hvort annan, þá var ég ekkert sérstaklega til í að spila út maður, sko. Nei, reynd rétt. Takk mér.